Ютазь оймсема читнестэ Покш Березникбуень Паракина велесэ ютась покшчи. Пурнавозтнень ютксо велень эрицят, инжеть, конатнень туртов Паракинась чачома ёнкс. Ледстяса, ютазь иестэ велень культурань кудонтень явозель грант. Сонзэ лангс ютавтозель одкстомтома ды кемекстазельть мероприятият, конатнеде уш ютавтозельть зярыя. Покшчистэнть культурань кудонть вакссо пурнавкшность сеть, кинь туртов тиринь велесь вельмевтемась аволь стяконь валт. Тердезентнень ютксо ульнесь и минек съемочной группась. Велень покшчись прась велов строицянть марто культурань кудонть маласо валскестэ саезь важоди велень эрицясь Виктор Чуднов. Сывель ямонть эйстэ конань сон пиди тантей чиненть маринек меньгак, сынек малазонзо, мельсэнек содамс ямонь пидемань салавачитнень. Рецепт дефицитный, эрзянский, потому что пичепалакс тесэ каятано, пичепалакс самый полезный, хоть для животных, хоть для человека витамин самый больше. А кодамо тансть максы пичепалаксось? Ну, короче, отбивает весь запах и самый вадря цветэнзэ полавтсы, сон пиже карми. Те шкане культурань кудос пурнавить ломанть. Паро мельсэ вансызь невтеманть, конань пурнызь кудонь важодицятне. Викшневкст, артовкст, човалясто чувто ланга картинат, конатнень кандызь велень эрицятне, школасо тонавтницятне. Од ломанть улить викшницят и сыре ломанинкак улить эштё конатне тянек максыть те тевесь паронть эйсэ. Кезэрень шкатнестэ Троицянь покшчинть велесэ тешкстылизь пек келейстэ, моротне марявсть шабра велетнесэяк. Тень мельсэ кирдезь ушодызе вастовоманть Парынза велень фольклорной ансамблясь. Село мое не грозное, мордовское село, под розами, березами, под розами, березами стоит светлым светло. Покшчисэнть школасо тонавтницятне ловность тиринь веледе валморот. Велень чинть тешкстамо сакшнось Покш Березникбуень администрациянь прявтонь полавтыцясь Александр Емашкин. Дай Бог, чтобы село Паракино возрождалось, возрождалось, чтобы, как Евгений Евгеньевич сказал, чтобы не только нас по телевидению видели, а возвращались в родное село, возвращались, и чтобы наше село Паракино было знаменитым. Счастья вам, всего самого-самого наилучшего. Пурнавозтнень ютксо ламот састь тиринь велев лия регионсто: Московонь, Самарань, Санкт-Петербургонь, Оренбургонь ды ламо лия ёнкстнэстэ сыцятне. Те чистэнть вастневсть раськест школань ялгаст марто. Такое мероприятие, когда приезжаешь на малую родину, ну, это неповторимо, ни с чем не сказать. Вот. И увидишь земляков, они очень близкие, много родственников, ну, больше половины тут села. Течи чись пек вадря, мельзон тусь, праздникесь покш, народось весе кишти, веселый народось. Побольше бы таких праздников. Мон уже нилеце год сакшнан тей. Колмо, ниле месяцт эрян. Конечно, тянет. Вот эти и бодрость, здоровье получат. Ютазь иестэ саезь Евгений Ледяйкинэнь общественной организациянь панжомадо арсеманть кирдизь лиятне, ды шкань ютазь тевесь топавтозель. Новое село вейсэндявксось кармась важодеме. Арсетяно вельдензэ покш тевть, вана президентский грант изнинек, ды ней вана топавтано эйсэнзэ сельский семейный клубный центр. Те тевентень педясть весе ломантне. Аволь сеске, састынькине, састынькине, лыкавтызь, лыкавтызь, весе лыкавтовинек, ды пединек, ды монь койсэ тейтяно паро тев. И велень туртов, и ломантнень туртов, и эйкакшонок нуцьканок туртовдак. Вейсэндявксонть лувсо панжозель кудораськень кудо, конасонть важодиця аватне максыть эсест содамочитнень од поколениянтень. Витнезь культурань кудось панжадо эрьва оймсема чи. Вейсэндявксос совицятнень икеле путозь ламо тевть. Ды паряк аволь сеске сынь топавтовить, теке марто улевель ансяк покш бажамо. Елена Полшкова, Евгений Бертяев, Кулят. Паракина велень эрьгелема чиденть покш материалонть ванодо маласо шкасто лисиця Сияжар передачасо.